Brothers and sisters, Laetare Sunday is the fourth Sunday in the season of Lent, in the Western Christian liturgical calendar. Traditionally, this Sunday has been a day of celebration within the austere period of Lent. This Sunday gets its name from the first few words of the traditional Latin entrance verse for the Mass of the day. What is the meaning of Laetare Sunday? The term is derived from the opening words of the Latin Mass, Rejoice, Laetare, Jerusalem, Isaiah 66:10. The Church is called to joyful anticipation of the victory to be won. What is the origin of Laetare Sunday? Laetare is the first word, meaning rejoice, in the Latin text. On Laetare Sunday, as similarly with the third Sunday of Advent's Gaudet, the fourth Sunday of Lent is called Laetare Sunday, when the Church takes a bit of breather from Lenten practice and opens Mass with the entrance, in Lent in the Western Christian Church, so called from the first word rejoice, of the introit of the New Advent, the fourth, or middle, Sunday of Lent, so called from the first words of the introit at Mass, Laetare Jerusalem, rejoice, O Jerusalem. What is Laetare Sunday? 3 things to know. Why are the priests wearing pink? 3. Why do we celebrate on the fourth Sunday of the joy of resurrection? The little-known tradition of Laetare Sunday. Rome reports in English, 2 days ago, ... It is known as Laetare or Joy Sunday, a way the Church encourages its faithful to finish the period of Lenten penance with the joy of Christ's resurrection in mind. Laetare Sunday, fourth Sunday of Lent, homily by Archbishop Jose 8. Readings. Then Samuel asked Jesse, Are these all the sons you have? Jesse replied, There is still the youngest, who is tending the sheep. Samuel said to Jesse, Send for him, we will not begin the sacrificial banquet until he arrives here. Jesse sent and had the young man brought to them. He was ruddy, a youth handsome to behold, and making a splendid appearance. The Lord said, There, anoint him, for this is the one. Then Samuel, with the horn of oil in hand, anointed David in the presence of his brothers. And from that day on, the Spirit of the Lord rushed upon David. Responsorial Psalm, Ps 23, 1-3a, 3b 4, 5, 6. R. 1. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. The Lord is my shepherd, I shall not want. In verdant pastures he gives me repose. Beside restful waters he leads me. He refreshes my soul. R. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. He guides me in right paths. For his name's sake, even though I walk in the dark valley, I fear no evil, for you are at my side. With your rod and your staff, that give me courage. R. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. You spread the table before me, in the sight of my foes. You anoint my head with oil, my cup overflows. R. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Only goodness and kindness follow me, all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord, for years to come. R. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Reading 2. Epistles of St. Paul to the Ephesians 5, 8-14. Brothers and sisters, you were once darkness, but now you are light in the Lord. Live as children of light, for light produces every kind of goodness, and righteousness and truth. Try to learn what is pleasing to the Lord. Take no part in the fruitless works of darkness. Rather expose them, for it is shameful even to mention the things done by them in secret. But everything exposed by the light becomes visible, for everything that becomes visible is light. Therefore, it says, Awake, O sleeper, and arise from the dead, and Christ will give you light. Verse before the Gospel, John 8:12. I am the light of the world, says the Lord. Whoever follows me will have the light of life. Gospel, John 9, 1-41. As Jesus passed by he saw a man blind from birth. His disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, Neither he nor his parents sinned. It is so that the works of God might be made visible through him. We have to do the works of the one who sent me while it is day. Night is coming when no one can work. While I am in the world, I am the light of the world. When he had said this, he spat on the ground, and made clay with the saliva, and smeared the clay on his eyes, and said to him, Go wash in the pool of Siloam, which means sent. So he went and washed, and came back able to see. His neighbors and those who had seen him earlier as a beggar said,
"Isn't this the one who used to sit and beg?" Some said, "It is." But others said, "No, he just looks like him." He said, "I am." So they said to him, "How were your eyes opened?" He replied, "The man called Jesus made clay and anointed my eyes, and told me, 'Go to Siloam and wash.' So I went there and washed and was able to see." And they said to him, "Where is he?" He said, "I don't know." They brought the one who was once blind to the Pharisees. Now Jesus had made clay and opened his eyes on a Sabbath. So then the Pharisees also asked him how he was able to see. He said to them, "He put clay on my eyes, and I washed, and now I can see." So some of the Pharisees said, "This man is not from God, because he does not keep the Sabbath." But others said, "How can a sinful man do such signs?" And there was a division among them. So they said to the blind man again, "What do you have to say about him? Since he opened your eyes?" He said, "He is a prophet." Now the Jews did not believe that he had been blind and gained his sight, until they summoned the parents of the one who had gained his sight. They asked them, "Is this your son, who you say was born blind? How does he now see?" His parents answered and said, "We know that this is our son and that he was born blind. We do not know how he sees now, nor do we know who opened his eyes. Ask him, he is of age. He can speak for himself." His parents said this because they were afraid of the Jews, for the Jews had already agreed that if anyone acknowledged him as the Christ, he would be expelled from the synagogue. For this reason his parents said, "He is of age, question him." So a second time they called the man who had been blind, and said to him, "Give God the praise. We know that this man is a sinner." He replied, "If he is a sinner, I do not know. One thing I do know is that I was blind and now I see." So they said to him, "What did he do to you? How did he open your eyes?" He answered them, "I told you already and you did not listen. Why do you want to hear it again? Do you want to become his disciples, too?" They ridiculed him and said, "You are that man's disciple. We are disciples of Moses. We know that God spoke to Moses, but we do not know where this one is from." The man answered and said to them, "This is what is so amazing, that you do not know where he is from, yet he opened my eyes. We know that God does not listen to sinners, but if one is devout and does his will, he listens to him. It is unheard of that anyone ever opened the eyes of a person born blind. If this man were not from God, he would not be able to do anything." They answered and said to him, "You were born totally in sin, and are you trying to teach us?" Then they threw him out. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo. Dinara si Jesus kan managdakop sa iya sa harong ni Caifás. Halangkaw na padi. Duman nagdiripon ang mga iskriba asin ang mga buon sa banwaan. Si Pedro na harayo nagsunod sa iya sagod sa palasyo kan halangkaw na padi. Luminaog asin piminukaw kataig ka mga bantay sa paghiling kung ano ang magiging katapusan. Ang mga puon ng kapadean, asin ang bilog na sanggunian, naghahanap manunod sa Diyos. Ang katotoongan manungod sa buhay asin kagalanan ng tao, anuman napipili kang tinataan, na totoo asin matalis, kay buhay na mahiling sa liwan.
Pilato nagbalik sa laog, ipinaabot si Jesus asin sinabihan, "Ikaanhade kan mga Hudiyo?" Si Jesus nagsimbag, "Iyan ang sa imong paghuna kung may nagsabi sa imo dapit sa ko." Si Pilato naghapot, "Ano ako, Hudiyo? Dinarakas ako kan sa imong banwaan, asin kan mga puon ning kapadean. Ano ang ginibo mo?" Si Jesus nagsimbag, "Ang kahalean ko, bagong sa kinapuana ini. Kung sa kinapuana ini ang kahalean ko, ang sa kong mga kampon, ikilaban ko ta na, tangalim di ako mahulog sa kamot kan mga Hudiyo. Kaya sa katunayan, ang kahalean ko, bagong gikan digdi." Si Pilato nagsabi, "Siring, ikahade?" Si Jesus nagsimbag, "Totoo ako hade. Huli kay ni, ako namundag, asin huli kay ni, ako napadigdi sa kinaban. Tanganing maging saksi kan katotoohan." Si Pilato naghapot, "Ano ang katotoohan?" Nagpasaan kang krus, sinasamba sin umong ika kagurangnan. Kada sa inakos may 5 minutes. Pagbasa halis Ebanghelyo ni San Juan. Makadangog ni Pilato kan mga tataramo na ini, inuwas niya si Jesus asin tuminukaw sa tribunal, sa lugar na inaapod Palitada. Bisperas na kan Pasko, harin na ang kautuhan. Si Pilato nagsabi sa mga Hudiyo, "Uyaan sa indong hadi, sinda ng kurahaw. Haleon, haleon, ipako sa krus." Si Pilato nagsabi sa inda, "An sa indong hade, ipako sa krus?" Ang mga puon ng kapadian nagsimba, "Day kaming ibang hade, kundi si Sisar." Sa katapusan, si Jesus itinaon ni Pilato sa inda, tanganing ipako sa krus. Kaya kinuaninda si Jesus, asin pinapasaan kang krus, paluwas pasiring sa lugar na inaapod Kalbaryo. Ebanghelyo kan kagurang. Ika-anom na istasyon, si Jesus na padungkal huli sa gabat kan krus. Sinasamba asin inuumom ika kagurangnan. Si Jesus dinarakan mga soldados sa laog kan pretoryo. Residensya kan gobernador, asin ang bilog na batalyon ipinaapod. Ginubingan siya ni danin purpura, mga tunog, ginubong korona, asin ikinurona sa iya. Dangan pinagrukyaw siya ninda. "Mabuhay, hadi nin mga Hudiyo." An payo pinukpok ninda nin kawayan, pinaglutaban, asin nagluluod man ngaya sa pagtaugalang sa iya. Pagkapag-ulog-ulogan sa iya, hinali ang purpura, asin sinanglian, kan dati niyang gubing, asin inuwas, tanganing ipako sa krus.
Ang Ebanghelyo kan kagurangnan. Tinabangan ni Simonseteo si Jesus sa pagpasaan kan krus. Sinasamba as inuumang ka kagurangnan. Pagbasa ni sa Ebanghelyo ni San Marcos. Nag-agi haliduman sa uma si Simon Sireneo, ama ni Alejandro asin Ruco. Asin pinilit ninda na magpasaan kang krus ni Jesus. Dinaran ninda si Jesus sa Golgota, buot sa bihon kabunguan. Ipinainom sa iya, arap na may salak na mira, alagad na inya ininom. Ipinako sa krus, pinagbaranga ang sayang gubin, asin pinaglipahan. Kung si Isay ang mga kukuan. Ang Ebanghelyo kan kagurang ko na Diyos, narakan na sinantabayan na kami, sa dalan kan pagkasaro, pagkamuot asin katilinungan. Amen. Pasiring sa ikawalong istasyon. Rinangan ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Sinasamba sa inumong ika kagurangnan. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas. Pul na tao ang nagsunod sa iya, asin na pul na babae ang nagtangis, asin na nambitan huli sa iya. Si Jesus nagsalingoy asin nagsabi sa inda, mga babae sa Jerusalem, di ako nindo pagtangisan. Pagtangisan nindo ang sa induman sana, at ang sa indong mga aki, huli ta maabot ang aldaw na masabi sa inda, paladan ang mga bawas, ang mga tulak na daing aki,
asin ang mga daghan na daing pinapasuso. Sa mga bulod, masabi sinda, pukanan nindo kami. Sa mga bukid, masabi sinda, tambunan nindo kami. Ebanghelyo kan kagurangnan. Pagbasa alin sa Ebanghelyo ni San Lucas. Duha pakatawo ng mga tulisan, ilinuwas ninda, tangaling gadanon sa kaibahan niya. Pag-abot ninda sa lugar ng inapod Kalbaryo, ipinako ninda si Jesus sa krus, asin man ang mga tulisan, saro sa wala, asin saro sa tuo. Si Jesus nagsabi, Ama, patawara sinda, dahil ninda aram ang sa indang ginigibo. Ang sa iyang lubing pinagbaranga, asin pinagripahan ninda. Ang mga tao nagmamasid, ang mga puon sa banwaan, nagulog-ulog sa iya, asin nagsabi, iniligtas niya ang iba, iligtas man niya ang sa iyang sarili, kung siya ang Mesiyas ng Diyos, ang pinili. Ang mga soldados nagrani sa pagulog-ulog man sa iya. Dinulutan siya ng suka asin sinabihan. Kung ikaw ang hade kan mga Hudyo, iligtas mo ang sa imong sadiri. Duman sa itaas ng krus na susurat, ini ang hade kan mga Hudyo. Ang Ebanghelyo kan amor na Diyos. Ako ang ganda po ng tubo ko, kahit yan na yan, ako kanina. Dito na lang yata. Pabalik yun. Pagbasa alin sa Ebanghelyo ni San Lucas. Saro sa mga tulisan na nabibitay sa krus, nagulog-ulog sa iya asin nagsabi, bakit ika ang Mesiyas? Ligtasan ang sa imong sadiri, asin ligtasan man kami. Alagad sinaway siya kan kapwa niya tulisan, asin sinabihan, dahil ika natatakot sa Diyos, mantang ika nasisilutan ng siring, ang tong silot matanos, maninigo sa tong sala, alagad ini, dahil sala na binibo. Danga nagsabi, Jesus, girumdum man ako, kunyaon ka na sa imong kahadayaan. Si Jesus nagsimba, totoong sinasabi sa imo, ngunyan man sana, maibakas ako sa paraiso.
Adbanghelyo kan kurangna. Bago nautsan ang atong kakurangan, winaras niya kamot ng Diyos sa parahagong na nag-ako sa iya bilang Mesiya. At nagsulsol sa kaiyang kasaklan. Nagtugod at nagsarig siya sa pagpatawad kan Diyos. Asin sa pag-ako kan hadik kahadian kan lakon. Maninigo ang padusa para sa iya. Siring man duman sa iyang kapwa talaga ni siring sa langit. Ang samuyang nakanot sa rawal daw, ikaw mo samuyang ngunyan, asin patawanan mo kami kan sa mong mga kasalaan. Siring na pinapatawad ang mo ng kasalaan sa muya, asin harikan ipang kakasugod, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Ave Maria, pano ning grasya, ang kagurangan niyaong sa imo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong puputnan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ibig mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O mamuot na Diyos, kaya ka sinatabayan mo kami, sa dalan ng pagkasaro, pagkaroot, asin katanungan. Amen. Pasiting sa ika-11 istasyon. Pagbasa hali sa Ebanghelyo ni San Juan. Yaon duman sa pamitisan kang krus, ang sa iyang ina. Ang tugang kan sa iyang ina, na si Maria Cleopas, asin si Maria Magdalena. Pagkahiling kan sa iyang ina, asin kan sa iyang disipulong, namumutan sa kataid niya, si Jesus nagsabi, Babae, uya an sa imong aki. Dangan sa disipulo, uya ang sa imong ina. Puon ka ito, inako siya kan disipulo sa iyang haro. Ang Ebanghelyo kan kagurangnan. Gumaw sa imong Kristo. Dahil man sindang na Samba asin lumaw ika kagurangnan.
Sa makusog na tingog, si Jesus nagsabi, Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sapong espiritu. Pagkasabi ka ini, nautsan, ang kapitan na nakahipin nangyayari, nag-uong ko sa Diyos asin nagsakbi. Totoo mananggad, ang taong ini daing sala. Ang mga tao na nagtitiripon sa paghiling kaini, kanahiling ang nangyari, nagpuli sa banwa, tinuturumbok ang sa ilang mga daghan, ang sa iyang mga kamigwit, asin man ang mga babae na nagsusunod sa iya, puon sa Galilea, nagtirindog sa rayo, asin saksi kainigabos. Ang Ebanghelyo kat kagurangnan. Pag-umaw sa imong Kristo. Nalaog ning tulong oras, nagtiyo si Jesus sa mga manlain-lain na paagi ning pagpasakit asin pag-ulog-ulog sa iya. Kaiba ang tuwang parahabon, siya ipinako asin nagadal sa krus. Inaron nin Diyos sa gabos na namumuot sa iya. Ang kagadanan ni Kristo nagdadara sa to sa likod kan buhay, digding sa kinakban. Kung ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samuyang kami sa samuyang niya, asin panawan mo kami ng sa mong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang kasalat na muya, asin nari kami pagdarahas subot, kundi agawa kami sa maraong. Magiging mayaman sa gabos na dagat. Ika-dressing sa so, si Jesus inuho, sinasamba si Propong Kamarama. Kaayon sa sanggunian, marahay asin matalo sa tao, bagong uyon sa kinibo kan mga Hudyo. Siya taga-Arimatea, banwa sa Judea. Nadalat man siya ng kaharian ng Diyos. Ininagduman si Pilato, asin hinagad ang bangkay ni Jesus. Tinanggal, pinato sa tamo. Asin ibinugtak sa lulugnan na tinukig sa gapo. Dahil pa na nilubong duman. Alagad ito kang pag-andam, asin magsasabado na. Ano mapay sa kiriban ka, puon sa Galilea, nagsunod sa paghiling kalulukan, at kung kupano ilinaog ang pangkan. Pagpili, nag-andaw ng mga pamot, asin mga panlahi. Torsing Istasyon.
Ika-14 istasyon, ang pagkabuhay liwat ni Jesus. Sinasamba asin inumaw mi ika kagurangnan. Pagbasa halis sa Ebanghelyo ni San Lucas. Aldaw ning Sabado, sinda nagpahingalo, susog sa tugon. Alagad sa inot na aldaw, kan simana, agang amay, ang mga babae nagduman sa lulubngan, daraan mga pahamot na sa indang inandam. Nahiling na ang gapo, binungkal na. Naglaog sinda, asinda po, dai na ko ang bangkay ni Jesus nakagurangnan. Dai maabot kan sa indang isip, kung ano ang buot sa bihon kainin. Asin uya nagpahiling sa inda, duwang lalaki, nagkikintab ang mga gubing. Ang mga babae nagkatarakot, asin dumiro ko. Ang duwang lalaki nagsabi sa inda, tadaw ta, ang buhay nahanap nindo sa mga gadan. Dai na siya digdi, nabuhay na liwat. Giramduman nindo ang sinabi niya, kaniyaon pa siya duman sa Galilea. Ang aki nin tawo, itatao sa kamot kan mga tampalasan, asin ibapako sa krus, alagad sa ikatlong aldaw, mabubuhay liwat. Ebanghelyo kan kagurangnan.